Adeh dia kei dinga kachate hin son neo deh deh in an dem khu. Ahet lou dan dan chu boi ahi. Alai a Pathen lhagao kiphong hi Satan hung o jing chu. Nangin thilha nahisah ahin, alangkhat a athilha jong nahechen lou, Pathen jong nahechen lou jeh a nadem ahi. Thilha hopa, nangin Satan le Pathen nahetchet chu ipi ti nahil kha e, ipi ti nahil them e? Bible hitin asei e, Bible hitin asei poi natina hoilai a kimu kha e? Ken thilha hi Satan ahi kati a, Bible thu a kona kichen tah a Pathen thun hitin aseiyin, Pathen thun hitin asei poi tia avel vel a kakom u jing. Hichu nakimu mosah jing nalai dan u ham? Nangin Satan ahilou dan, thilha ahilou dan, Pathen thu a kona hoilai a nahilchet kha e? Chinkholam in jong kahin polut pa hi Pathen mong mong ahi ti, hoilai a Pathen thun hitin asei ati kha e? Thilha lekhabu keiman kahe nai, jihpa Doctor Hegin in jong Pathen thun hitin asei e ti, hoiya nasei kha uve? Nasei ho hi, hoilai lai lhangpupa, hoilai lai mol chunga chengpa, hoilai tuiya chengpa, hichu ho chu nasei thei u chu hilou. Hichu Pathen thu dan ham? Hichu Pathen thu a kona leitol a pa chu Pathen ahi mong e ti naphotchet nau dan ham chu chu? Bible khel lama natong thei, thilha sei jong dih, Satan sei jong dih kiti hi Pathen thu a kaphotchet nau ahi natiu, 1000%, 2000% kamuchet mong mong uve natiu chu, hichu dan ham? Kasei jing sa hi. Koubru le Siva nati pau, jou kiu kiu, nangho dinga tahtah. Hiche teni chu hunga, CRT thilhapu thuphon chu, a foundation nahung sempeh uva. Tua ama teni chu, Koubru le Siva chu kaheimil tauve. History ahitai, past is past ahitai, naga ti kit u. Na history u la kotphung jong khel lhah nailou a. Hichu Pathen a kon hithei mong mong ham? Satan a kon ahin, najon pau, nahou pau hi Bible a kimu lou ahi kati ahi. Bible kalval a kijih, Bhagavad Gita lekhabu a na doctrine u toh akibang chat e, natahsan u kimu e kahin ti chu. Anelna ding ji jong umlou, adih chat e. Chule anel lhahna ding dan jong nanei lou u. Amorondo nasei, ajou jou asuhtuh e nati ho chu, chu chu legal argument bol dan ham? Min natahsan na khat, chubanga sei ahile, nanghon Pathen thu dungjuia ipi ti nahilchet kha uve, gasei teu. Hichu ipi vetsah ham, nahilchet thei pouvin, natahsan u jong nakhet pouvin, natahsan u hi Pathen thu jong ahipoi ti aphotchetna ahi. Ajeh chu sei ding nanei lou. Emotional gambling a nakichep uva, mi nahouset diu, mi nagaosap diu, mi napho diu. Chuchu hi bou chu nangho bol chu. Hiti meimei a chu doctrine kiphut thei lou e. Hia chu tuna hi phatah kei chang ngai in lang. Nahoupa hi nangin Satan dinga natahsan lou. Ken Satan ahi dan, thilha ahi dan, avel a kahin sei kit ding. Nang jong phatah kei chan ngai in lang, Chinkholam jong ngaisah in lang, Doctor Hegin jong ngaisah lang. Doctor Lailai hi a iti dan a, hiche thilha kisan, thilha thu kisan, Pathen thu kisan helou a um jing u ham? Video masa kasei ho sanga khoh jo cheh a tunia hi, nahoupau hi Satan thilhapu ahi kiu hilou a, Antichrist ahi dan tunia kahin sei ding. Kahin mo sei sei lou ding, Pathen thu a kona akisei dan kahin photchen ding ahi. Nangho banga emotional gambling, emotional blackmail bol a, doctrine, thilha hilou pi chu, Pathen hi chu me, tia mo sei lha lha a, mo jui jui te kahi lou chu keiho. Hiche ahipoi katiu chu Pathen thu a kona umlou dan kaphotchen ding u. Hiche ahi katiu chu Pathen thun asei dan kaphotchen ding u. Hitia chu doctrine jui, hitia chu tahsan thu kihil te kahiu chu keiho ahi. Hia chu Bible a kamu lou ho, Bible toh kitoh lou ho chu tol toh kachut be jing u, sanga jong kakidah jing u chu. Hichu hi chu tunia CRT thilha thuphon kabol nau hi. Tabang, sanga jong nem jo a kidah um ja kabol u chu. Hia chu thilha houpa kati doh be be u chu na. Kinuisat man jong hilou, ahinla imacha nabol thei lou diu dan pa chu vetsahna dinga kamchang kalhau hi chu. Ajeh chu kakisun nau Pathen thu hi chu. Nangho Pathen thu nanei lou piu a. Keiman kahe nai tilou hoilai thu nasei thei diu? Panna bei a. Eiho tahsan hi Bible toh akitoh poi atiu khu. Pathen a kon ahipoi ati nau hilou pi chu naga akiti kit u. Ngaito tunia hi, nahoupau hi Antichrist ahi ti kichen tah kahin sei ding. Bible a sei, kin kasei thu ahipoi o. Bible a Antichrist kiti hi, dan susepa, chonsepa, mangthah chapa tia amin kisei. O, min thum aput ahi. Ahinla tuni a hiche amin pa ho hi kasei lou ding. Ahinla hiche min neipan ahin bol ding ho hi kahin sei ding chu. Second Thessalonica bung 2, chang 3, chang 4, chang 4na pen a hi ivet diu ahi. Hiche pa chu hung kiphong ding ati chu. O, hiche Antichrist hung kiphong ding. Antichrist kiti chu meaning nahet nauva, Christa doupa, Christa umchan thopa, Jesu bol bol bol, Jesu min kilah son jipa. Na, adei dei a, Pakai Jesu bol jouse thopa tina ahi chu. Hichu Antichrist tina ahi chu. Ama chu hung kiphong ding, ama chun dou apat ding, Pathen minpu jouse le hou jouse chunga ama kichoisanga, Pathen hou insan a hung kipathen sah ding ahi nalai je, ati chu na. Ijat soh kei u chu na le Bible isim u chu. Kan vel sim ding ham? Vel sim angai pon tin na, chulai a Antichrist isei bang ma chu, isim doh bang ma chu, ama chu hung kiphong ding ati chu. Antichrist hung kiphong ding, anina chu hung kichoisang ding atia, abana hung kipathen sah ding ati chu. Hiche Antichrist dan susepa mangthah chapa in ahin bol ding ho chu aseina ahi chu. Phat nunung tu phat na ahi na. Ahile atahbeh a chu leitol a hung pa chu hung kiphong chu la. Ahile leitol a pa chu hung kichoisang chu la. Leitol a pa chu hung kipathen sah ta chu la. Hiche lai Antichrist identity character kisei jouse toh hung kitoh chet ta chu la. Bible in Antichrist hung kiphong ding ati chu, Pathen kiphong ding ati lou pi chu ani nunung ahi. God's revelation iti pen u hi, Jesu Christa mihem a hunga, chonsete nang le kei vannoi a hung huhhinga, Pa ngailutna le Pa mi lungsetna, Pa mi huhhingna chu mihemte ahung vetsah a. Hiche thu chu Pathen Lhagao Theng in ahinna hu alhakhum, Pathen lekhabu a kisundoh. Hiche pen chu the ultimate revelations of God. Hichu hita chu. Hiche khel a hung kiphong dinga kisei pa chu Antichrist ahi, ati. Pathen ama hung kiphong kit dinga sei lou e. Ahung kiphong dinga sei chu Antichrist ahi, ati e. Ngai kit vo avel in. Ngai jousen hoitah ngai vo. Bible chun ni nununga hung kiphong ding hi Pathen ahipoi, Antichrist ahi, ati e. Oh, Bible chang isim doh chu namu chu na. Ni nununga hung kiphong a, Revelation time a hung kilep ding pa chu Antichrist ahi, ati chu. Atahbeh a leitol a pa hung kiphong ta chu la. TC network namanchah uva, Pathen thuphon, Pathen kiphonna um ding ahi, nati uva mipi naga kou u toh. Flyers nakap u toh. WhatsApp batch nathot u toh. WhatsApp message group jouse nabol u toh. Angol cha cha lhepna dinga Pathen kiphonna nasuhlah, nasuhlah jing u. Ahivanga Bible in Pathen akiphong tapoi. Pathen kiphonna chu Pathen thu nukhah pen hi ahitai, Bible hi ahi, ati chu. Anangho in, hiche kalval a chu Pathen atahsa a, aw tah a hung kiphong e, nati kit uva, mingol sisi nahi ti lhep, nahi ti lhep jing u. Hia chu Antichrist hi chu, leitol a kiphong pa chu. Bible in Pathen kiphon ding asei lou. Antichrist kiphon ding asei. Ahung kiphong ta chu la, tua chu. Ahung kiphong ta ahile, akiphong chu Antichrist tina hi chu la. Hiche hethei lou ding lom lom ahi, Pathen in molna napeh hih ve to sopi teho. Pathen in acha deitah, achanu deitah, athisan thenga chonsetna kona achohdoh sa ihi soh keu hilou ham? Angol dinga isem lou, aching ding le thil det khen ji themna Pathen in chihna eipeh u chu me, lhuhbu eipeh u chu me. The most wonderful na mechanism Pathen in brain eipeh u chu. Ipi ti dan a hiche lhuhbu chu mangcha lou hila, ito to a hita hi, gamtin gamtang toh suto thei ding tahsan a ikihol u ham? Bible chu ikipuina diu ahi ti chu la Pathen thun. Kihilna, kipuina, chonphat kisinsahna, doctrine jouse ti chu. Kihilna dia chamkim ahi ati chu la. Ipi jeh a nanghon Bible khel nati uva, Bible khel a, o a hung pa, atahsa ta, nangho kahung ve le ti pa chu, Pathen ahi nati thei u ham? Antichrist ahi ati chu me Bible in. Dan susepa, mangthah chapa, chonsepa, ama chu hung kiphong ahi ati chu. Pathen akiphonna ding Bible a kisei kha lou. Nanghon, Pathen ahung kiphong e tia. Hoilai doctrine a nakilah u? Thilha pu tilou in hitabang chu abol lou e. Oh. Ajeh chu Bible khel a natong thei pa nati sau chu la. Bible khel a thilha sei jong dih nati sau chu la. Hiche doctrine a chu hung kiphong hi bou chu. Hiche doctrine a hung kiphong pa chu Pathen hilou. Antichrist, Diabol, thilha. thilha pu chu ahi. Ka pa Thinmang in nahet nam tua chu, ahung kiphong chu thilha pu ahi. Na, ajeh chu Bible in Pathen kiphon ding asei lou, Antichrist kiphon ding asei. Hia chu thilha pa kan ti ahi. Imacha nabol thei lou diu chu, hiche doctrine tahsan puma, hiche thilha pu tahsan puma hi. Imacha nabol thei lou diu. Kana louhel ding, panna bei ding. Lunghang uvin lang, mi samse uvin lang, mi gaosap uvin lang, aphun in phun uvin lang, asen in kisen uvin lang, nei han khum khum jong leu chun, kana louhel ding chu. Ajeh chu nahou pau chu thilha ahin, thilha in kachunga bol theina nei poi. Ajeh chu Christan athisan thenga eilhatdoh sa. Pathen in acha mantam tah eisem. Thilha sanga kicha lou ding. Pathen thua susal ngam nia Pathen in athisan thenga acha eilhatdoh sa kahi. Hia chu nahon ijat sei lou chun, kei chunga nangho thaneina ding umlou, nangho thilha thuneina ding umlou ahi. Ahile anina chu, hung kichoisang ding ati chu la. Leitol a um ho sese vangam nakai ding u, adang ho vangam kai lou ding. Leitol a um ho sese apengthah nahiuvin, adang ho apengthah vanga sumdu ngan ahi kiti chu. Kichoisang nahi chu la. Hilai a banga hin nampi ngailou a, tao koima um, koina um vem kiti ho. Hilai banga Pathen in akouna, hemi koina um vem. Hiche lai banga Pathen oja koina um vem. Na, kichoisang na ngan hi chu. Self glorification hi chu. Leitol a kikhom ho hi. Hi chu Antichrist chate hi chu. Amaho kichoisang na ngan a dim. Ajeh chu nahou pau chu blasphemy, God blaspheme bol pa hi chu, Pathen taitom pa hi a chu. Nanghon jong, nangho hil jouse, na thilha hou dan u susal jouse chu, nanghon na taitom u. Ajeh chu nahou pau chu mi taitom pa hi chu. Pathen revelation dan hung tho ding, hung kichoisang a, hung kipathen sah ding kiti hi blasphemy lah dinga blasphemy sang pen hi chu. Chuchu hi chu nahou pau chu. Ahile hung kipathen sah ding abol chu la. Jesu Christa in, keiman Lhagao Theng kahin sol ding, lungmonsah Lhagao Theng kahin sol, ama chu hung teng le, nangho jouse thutah a napui diu ahi, ati le. Hilai leitol pan, hiche ahung dinga kisei pa chu keima kahi, aga kiti kit. Nal mong mong hi chu, Lhagao Theng in, keima kahi ta, hita khu ahung kiphon ding kisei khalou a, aman akimat tan jal a, keima kahi, aga kiti kit. Ka sopi teho, Pathen thu tahsan leu chun, tua nangol nau hi nanuisat diu dan, nanuichat diu dan hi, chuchu hi a chu keiho jong anui, anui kom kahiu ta chu. Nangho la kihet mong mong lou, ahivang kangailut jeh uva chu kahil u nei chu. Hung doh uvin, nahou chu thilha ahi. Ajeh chu Pathen thu natahsan pouve. Bible in ipi sei jongle, in nasep pouve. Hiche jeh a chu nangol khah u ahi. Bible thusei ngai leu chun nahet chet diu ahi kiti a. Nangho, mi nuisat dan a nakilah u. Nangho dem dan a nakilah kit u. Nangho chou dan a mi nagel kit u. Nangho chu kivetda a, nangho chu kinuisat a kibol hilou ahi. Nachenau hi, kichehsel a Pathen douna chungnung pen ahi kihe jeh a chu, tuna hi serious tah a kisei chu. Chule Pastor Reverend tamtah i um u, houna tong tamtah i um u. Iti dan a min chalai a thilha ahou hi, hena sasa a, iti dan a miho hi, pui ngam lou, phoh ngam lou, hil ngam lou a i um u ahi dem. Ipi ham i kichat u hi. Pathen natong ihiu lou ham. Chonset chu chonset ti ngam ding koi i um ham. Chonphat chu chonphat ti ngam ding ipi a koi i um talou ham. Hitia hi mai phalem, mipi toh kitutu na meimei dinga, houna tong dinga Pathen in ngansi u tam. Houbung natong ho, ahilou le Pathen natong ho. Ahilou le theology sim a, ahilou le Pathen thu he a. Nasatah a houbung sunga mopohna nei a, mission field a na mopohna nei a, ahilou le Christian hina jal a responsible la ho jouse. Phadep duh ma um a mi toh chamcham ma hinkho man a, i chena jouse, i seina jouse, thilha houna ngan kiti hi Pathen kipana nahisah u ham. Tunia hi Pathen mi khat ihiuva, Pathen thusei khat ihiuva ahile, min thilha hou hi hetna nana ahile, athilha hou dan chu Bible a kona kicheh tah a komu vingving ding. Hichu tunia ibonchauva ihet soh kei diu katem nom e. Hiche lai leitol a tou ho hi, ECA, KBC, UPC, ahilou le adang dang houbung, Catholic atam pen ihiu chu. Namu am? Hia chu tunia hi, Pathen natong ho, Pathen thusei ho, nasatah a pan ilah khom diuva kaseidoh nom e. Na gamsunga, na leitol, na inmai a hitobang thilsoh a, min van le leiset sem Pathen khat ahung kumlhai ti theilouva, sakhu khat, sect khat semdoh louva, iti dan a namo vet, namo vet uva. Kei kaboi lou pou le, ipi kho am ti dan a hin khui man jing u chu, Pathen taitom hiu chu, amo sanga Pathen taitom joi hi diu chu me. Therefore, Antichrist kiti chu leitol a pa chu ahin, thilha na ho ahi. Antichrist hile Satan ahin, Satan hile thilha ahi jing ahi. Tunia hiche Antichrist hi Bible a subject each angle a tamtah a Antichrist ahina kaphotchet be thei nalai chu. Ahinla hiche chu a basic a kahin sei. Hia chu naho pau hi Antichrist leitol a pa ahi bou e ti kichen tah tunia kaseidoh nom e. Amun tah a kholchen louva, athu sei, thu maimai sei a, gamo dem chu galjon ahi deh lou ahi. Amun tah a kholchen louva, amun tah a chen lang gakholchen kiti ho hi athah hilou chu, nang sei jeh a, nang sei hi akipatna hilou chu, nathil ho ho jousen mi chouna man chu. Pathen hi Bible a kihetchen ham, athu a kihetchen ham, ahilouleh leitol a che ngai dan ham, Pathen hetchen ding ahi. Jesu Christa tahsan na dinga Bethlehem che ngai ham, ahilouleh Jesu Christa hetchen na tunia athu hi sim ngai ham. Thilha namse ho ho hin donbut diu chu chu. Thilha kiti hi leitol a mantop noiya ho gamat teitei dinga Bible hoiya sei ham. Jesu in thilha chu anopet tengle thilha pu toh kihou a, hiche thilha ho chun pastor ho ahin dem jia, midang ho sum dua ngoh jia, thilha in ahin seidoh si chu Pakai Jesu in amen, amen ati ji ham. O, leitol a nakichep nau tobang ahi. Jesu Christa in thilha ano tengle, leitol a ho bou seh pengthah, leitol a hung lou ho pengthah lou, leitol a hung ho bou vangam kai, leitol a hung ho lou vangam kai lou ding tia, Jesu Christa nodoh thilha ho chun asei ji ham. O, hin sei diu vo. Jesu in thilha ano tengle, ano theilou mi ho chu, Sadukai, Pharisee, adang dang ho loi chu, Pathen mi nahi pouve, ati ji ham. O. Thilha ano theilou lou chu Pathen mi hipoi tia, thilha namse ho hon, mi nacho lele bang uva, Kuki nam sung nasuh chavei bang ahi, Jesu in mi hita chu mi acho kha ji. Natoh u nathilbol u hi, Antichrist ahi dan kilang chu, mi phin, mi cho, mi khat khaisang ding, mi khat suhjum ding, na. Hichu Antichrist hina hichu. Nahet diu khat chu, nangho hin nanodoh u, thilha nanodoh thei u khat jong um kha nailou. Koima jong nasuhdam kha lou u. Na, thilha toh kivop meimei bou nahet u. Thilha koulut meimei bou nahet u. O, chuchu hichu nangho boldoh chu. Adang imacha umlou. Ajeh chu naho pa hi thilha pu, Antichrist, Satan hi. Anop phat le Shiva kiti, anop phat le Koubru kiti, anop phat le keima kahung tai ti. Anop phat le mingol, tapkung phunga thilha tua ngol ho, ahin koulut jia, ahin jilkon jia, miracle dan a navetsah jiuva. Nalhepchat vei u chu. Nasuhdam u koima umlou, nangong mitcho elbai koimacha dam umlou. Malaria natna, TB, chronic disease koimacha adam umlou. Brain tumor, chingkholam a sudam e koima umlou. Asuhdam koima umlou. A-oina, amit leng koima asuhdam lou. Akeng chom koima asuhsa umlou. Mithi koima kaitho umlou. Ajeh chu thilha pu bol chu thilha ahi a chu thilha bou a kichem. Namu uve. Hichu naho pau chu. Hia chu leitol chu kidah um tai bou e. Ajeh chu Bible in Thuphon bung 16 chang 14 na a kichen tan seiyin. Amaho chu thilhol lhagao ahiuvin, leiset chunga melchihna kidang bol le ahiuve. Pathen in thilha nothei, nothei lou jeh a ken kacha kavet ahi tipon. Vangam tengle thilha ijat na nodoh am tia Pathen in eidoh diu ahipon. Pa kacha, kathupeh banga na um hinam, ti chu hi Pathen in adei chu. Kasei nangai hinam, ati nai chu. Bible kalval a kahung chon e pa, hia chu vangam kahung kai ti thei hive ta chu. Thilha sei jong dih kahin sa in, Satan sei jong dih kahin sa in, hia chu tuni nang kom kahung lhun e ti hive ta chun Pathen koma. O. Anin a point ahin sei chu ahile, taona mei thu ahin. Lhagao le tahsa gal neite ihi jeh uva chu, taona hi meikong banga Pathen in amanchah ahi jeh ahi. Hiche mi halvam thei jeng, meikong tobanga taona thahat dan hi Bible a um ahi. Ana sim in lang, First King bung 18, chang 38 chu sim le chun, Elijah themgao, Baal themgao 450 toh kitet lai a chu, Baal themgao ho a Pathen kom uva taovin, Elijah chu a Pathen kom a taovin, tunia hi i vet na ahile, ataona chu Pathen in asanpeh in, vana kona meikong hung lenglha a, amaicham ahal theng ahi. Hallelujah! Taona meikong kiti. Mei banga thahat ahi. Hiche hi phatecha na simin. Hinge, hinge. First King bung 18 chang 38 hi ga sim hite ve. Viewer ho jousen hoitah in ngai uvo. Bible chang kan sim ding. Hiche ho lah hin Pathen thu kichepna man got u ahi. Chutah chun Pakai a konin meikong ahung lenglhan, pumgo thilthu, bongchal sa chu akavam jengin, thinglom jong akavam soh tan. Songtum jouse jong ahulgon, leivui jong aliugo jengin, twi lama twi vei jeng jong chu ahulgo hel jenge. Hiche Bible chang toh nang lhagao mei chu hoilai nan meh be got ahi? Thilha houpa. Elijah maicham a Baal pathen ho ho toh tahsan a kivetto nauva hi, nang lhagao mei ti kong thilha pu hung kiphonna lhagao mei ti kong toh hiche Bible chang hi hoilai pi hi nan meh be got ham? In sei mong mong diu. Elijah meikong chu hoilai lhagao mei hi kiti ham? Lhagao meikong ahile, ita Elijah meikong chu mu thei hi a? No, lhagao meikong chu mu thei lou. Jou kiu kiu. Elijah meikong hung kumlha mei kimu a, maicham ahal kimu. Itia kaosi ahal a, itia thilha ahal a. Nangho lhagao mei mu thei lou chun, iti dan a jou kiu kiu ahal a, jou kiu kiu thilha sanga kaosi kiti ho ahal e nati u ham? Hoilai toh chun Elijah meikong na meh be ham? O. Pathen thu hi kichepna hi tang vo. Bible in Pathen hi meikong tabang ahi ati pen hi kaosi halna ding ati ham, mi chonse, migilou ho. Chuteng tahle chonsetna suhbeina ding ati ham? O. In donbut diu vo. Pathen thu hi kichepna hi tang vo. Nangho thilha hou nahiu chu me. Na kou pau chu Antichrist ahi a. Hijeh a chu nanghon Elijah mei chu na lah uva, nangho lhagao mei toh na tekah na ding umlou. Nangho lhagao mei chu kasei tah chu la. Agni kiti ho loi, lhagao mei kiti a kona chu hung kon ahi bou e, Bible a mu ding um poi kati chu. Agni kiti chu lhagao meikong Pathen, Agni, Hinduism tia. O, hichea kona chu hung kon ahi bou in, Bible a mu ding um poi. O, Bible hi ve tang, kichepna nei hih tang, nan hilchen vinge. Hebrew bung 12 chang 29 a chu, Pathen chu kavam mei ahi ti chu. Hiche kavam mei Pathen chun kaosi thilha ahal lou pi chu. Mi chonse, chonset asuh mang na ding, ahal vam na ding ahi ti chu. Malaki bung 4 chang 1. Ajeh chu vetan, Pakai nikho chu meilhum songkong lenglung bangin ahung e. Hichea hi mi kiletsah jouse le thilse jouse kipal lhusuh hel diu. Hiche nikho hung lhung hin, hitabang mi ho chu, ati chu. Hitabang kaosi ho chu tilou pi chu. Hitabang mi ho chu meikong banga akah vam diu ahi tin Pakai in asei e. Mi chonse, migilou, Pathen dan thu palkeh, Antichrist ho ho, thilha ho ho, thilha koulut ho loi chu Pathen in meikong a ahal vam ding ahi ti chu. Na ja uva, ahal vam ding ahi ti. Sun neo in asei e tilou pi chu. Thanei pen Pakai in asei e ti chu. O, Pathen thu kichepna hi tau sopi teho. Na ti hi chu me, nangho dinga, nangho mi na gaosap a, mi na samsih uva na pen le lu. Imacha bol thei hi ve ta keiho chunga. Ahinla hitabanga Pathen thu na kichep nau pau hin, na kamchang jouse chu nangho chunga lhun dan jo ding. Ngailutna jeh a kahil nahi ve. O, ka sopi teho. Thilha hou hih uvin, hung doh loi un, hung doh loi un. Kilhem ngol ngol hih uvin. Ahile, hiche ga ve leu hen, Doctor Hagin hin, Pathen in kasam hoisa uvin eiti ati chu na, Doctor Hagin chungchang thu sei tai ti ve tunin. Achaina lang dingin, o. Ahi chu ama hi akhoh tah khat umin, hiche hi sei tete u ngai in. Pathen in kasam hoisa uvin ati chu. Ama kasei nom pen kan sei masanga, hiche pen hi kan sei ching ngot masa e, o. Bible hi vet na hile na. First Corinthians bung 11 chang 14. Pasal in asam akihoisa u ahile, ama dingin mi nahsah mo in aum e ti chu, hiche chu disgrace ati na hi chu. Pasal jong asam sao tamtah um chu. Na, ahinla, Chu hi moral judgment kabol got ahipon. Ama hin Pathen a kona kajah ahi ati a chu. Hiche Pathen a kona ajah hin seipa chu, Pathen a kon ahilou dan pa joh chu kaga prove got ahi. O, ajou le ana gel khel kha uvin nate. Ama hi a moral judgment a kin kabol ahipon. Ahinla, a revelation a kona athuhet pa hi Pathen a kon hi hei hilou ham ti kaga photchet nom na jeh a kahin sei chu. Hia chu a Pathen pa chun, kasam hoisa uvin eiti, ati chu. Ahivang Bible chun, Pathen in eiho sam hoisau dinga pasal ho thupeh anei lou dan kichen tah a kisei. Ahile asam hoisau dinga hin seipa chu koi Pathen hita? Bible Pathen ahipon. Hiche Pathen joh ahung hi di dan ahi. Garuda Puranas le Ramayana a chu Shiva le Kali hi asam akisuhsau lhon e ati chu. Hia chu leitol a hung kiphong pha chu Shiva ahi ti kit chu na. Ajachat mana masa chu asei banga chu. Shiva hung seina lai ho chu news sim ji helou ho hin tia akiti kit na. History tai ti ti vanga chu. Ama chun doctrine ahung phu hi chu. Ahia chu hiche doctrine a chu kipui u chu me. Ahile tunia kiphong pa chu Antichrist ahi iti kit u le. Shiva chu hi kit ta chu. Hia chu, hiche Shiva samsau pa chu. Kanui aja ji khat vei vei le. Hia chu Shiva le Kali asamsau hi chu na. Hiche pa thum ma chu leitol a kiphutdoh ahi a chu. Hiche Pathen chun, hiche thilha Pathen chun, Doctor Hegin koma hi nasam hoisa uvin ati di dan ahi. Ahia chu Bible a umlou hi chu. Bible toh kikal kal a milhem pa chu Shiva hi chu la, Antichrist chu la. Hia chu Pu Hegin in jong nahet di khat chu nasam hoisa uvin tia hung sei ti pa chu Pathen ahipoi. Hiche laiya Ramayana le Purana lekhabu a Shiva le Koubru kiti ho loi chu hi dan ahi o. Na moral judgment kabol got poi. Pathen a kona sam kahoisau ahi ti dan chu imacha kisei hih ve ta, nanop le nakong chan hoi tang. Nakilom e sir, sir kiti di. Ahinla tua chu Pathen a kona oja dan nakisei a chu. Hiche pen chu tol toh kan lho be pi na hi o. Nani sa hin. Ahile Doctor Hegin hin kipana thupha dang ahin phondoh chu. Nikhat amasa Sunday nilhah ahitam a. Thu asei nilhah chu. Na. Kipana thupha gimnei tah khat a Pathen a kona ahin poh a mite lah a asim lhah chu. Hiche kasei masanga chu Bible a kipana thupha dang sei ho itobang ham. Gospel dang, another gospel hin polut ho hi Bible in ipi sei em? Galatia bung 1 chang 8 chang 9 gasim hite uve o. Ahin keihon nangho henga kahung sei u kipana thupha hilou, akalval a thupha chom dang hung sei a um le, keiho hiuving ahiloule vana hung kon vantil khat tou hijeng jongle, ama chu sapset chang hen. Masanga kasei bang uva, kasei kit ahi. Nanghon najopsau thupha chu hilouva, thupha chom dang naheng uva hung sei a um le, ama chu sapset chang hen, ati. Sei kit inge, sapset chang hen, ati chu. Bible toh kitoh lou, gospel, thudang sei um ahile, sapset chang hen, tina hi chu. Tulai ho pang kisei lou. Gaosap chang hen, tina hi chu. Bible kalval a, thilha thusei jong dih, Satan thusei jong dih, chu another gospel tina hi chu. Hiche tobang Bible kalval a thu hung sei ho chu um ahile gaosap chang hen tina hi chu, alangkhat kisei kit le. Theng pat pat in na. Hia chu Doctor Hagin in Pathen thu asei nilhah chun sermon abol in. A sermon bolna chu Bible ahin sim ding ham tia kanga, kanga, kanga le. Pakaiyin eihung vil nau, chang 11 apat 13 hin sim nge ati chu. Na, ahin sim ta chu. Hichu ipi ham kati le. Tunia keima kakitepna thon pontin, nangho chunga jong kakitepna thon pontin, veuvin nam lentah khat keiman katungdoh ahin, ahin hiche nam lentah katundoh nam chun, nahin hol diu ahi. Ajeh chu tahsa kalhen mite jong, ama tahsa banga kigel in, tuni lhagao a kalhen mite jong, nangho lhagao a nakigel uva, ama hinna pi nangma chu nang, ama hinna pi a, pi ngama chu nangho nahin panhu dingu. Ajeh chu kahou le, kabih Pathen chun, hiche nam mite hung un ti pontin, hiche nam mite dinga jong kanam mite ahi ahung ti ding ahi. Ajeh chu, aman amaho lungchanga jong, keiman na katong tan, keiman kangailut chana kakhohsah channa, ngailu ding le kakhohsah dinga lungchang hiche ngailutna le khohsahna chu keiman kakoi ahitai. Athusei jong amumal umlou chu. Aman anam mite akhohsah sanga, jong keiman kalhen nam nang Kuki ho, nangho ati, nangho ati Kuki ho tina ahi chu. Aman anam mite akhohsah sanga jong, keiman kalhen nam nangho Kuki te hi nahin ngailut joh da, gimnei ta chu na. Hichu achaina hung sim kit leu chun. Ajou len sim beng kating. Ai ha. Hiche nam mipa hi, hiche Pathen pa hung kiphong pa, thilha pu hung kiphong Antichrist hin. Nam jouse lah a nang kadeilhen pen, chuteng tahle nam len jousen, nangho nahin doptou diu, nahin suhsang diu chu, Kuki te nahiuve tia alhetpi hi chu. Hichu kipan thupha dan a simdoh a, leitol a tou ho chu. Amen. Hallelujah. Sopite ho, loupi lou ham, Pathen hibanga phatthei boh nau hi, kidang lou ham, atia, kichu abol hi chu. Kipan thupha dan a simdoh hi chu. Kidah um dan chu na, sim kasim jong kasim ngap ji lou chu. Hiche hi chu Pathen thu ahi tiu chu sopite ho. Bible in Pathen hung kiphong ding ati talou, ahung kiphong ding chu Antichrist ahi ati. Hiche ahung kiphong pa chun chu hi aseipeh uva, chu hi asim jiuva sermon dan a abol jiu chu. Kidang tah khat ahi. Ahile 20 December, September nia kiphong chu ahin sim kit tan. Tunin hichan geiya kangailut a kavil nau ho jong, nangma ho sung mama keima dehna namang uvin. Iti dan a vannoi leiset pumpi mi hijat Pathen hou le ama vahchoi uma, eiho nam bouseh atum a eingailut uva, eilou uva, eilungset ding ham natiuvin. Keima neideh nalai uve, ati kit na. A Pathen pau hi a mission a lunglut lou, ama tahsan lou ho chunga kikum Pathen hi chu, akhoh dan chu. Jesu Christa in mission field a kum 3 na atoh ahi. Cross a vana kaltou kah chu. Hichea chu atahsan ho lah a kikum a thu asei a, thu ahil a, atahsan lom ten adalhah a, atahsan ho thu ahil a. Hitia chu Jesu ministry na atoh hi chu. Ahile hiche thilha pu hi imacha bol theilou jeh a chu, kabol got ji tengle keima neideh un, keima tahsan lou natam uvin, hijeh chun, hijeh chun atia excuse asem jia. Hiche excuse asem a, akitepna banga na atohdoh lou tengle, hiche Doctor Hagin hin amipi ho tilkhou kit na, i Pathen uvin eipatep u ahi. Thohhat dinga eitep u ahi. Ajeh chu Pathen in na atoh ding ahi. Ajeh chu namu lou ham? Pathen in keiman kathuthei jong athon ngei poi ati hi namu lou ham? Aga ati kit jia. Leitol a tou ho til ji chu. Hia chu, ipi jeh a hibang ngol dihset uva, ipi jeh a hibang lhamang dihset ham katile, mi lah a sunum pen dom khat, doctor tia kihe khat in adeidei asei jeh ahi, ngol dihset u hi chu. A Pathen pau sei uva, sei jeh a jong hi ngol lou chu. Atil ho jeh a hi ngol lou hi chu, hiche leitol a tou ho hi. Lai chi sim tau nuijat um dan hi. Vo mi lungtah te ho, ati kit jia. Tunin kingaito pha uvin. Napu napau khanglai lungput pua, nalungtah nahou. Tunia keima nahung vil na hi, kahung vil na hi ngailutna jal a. Semtil a patna tunia nangho kadeilhen na diu nikho ho jong keiman kagontoh a kana koisa hi taboi ti chu. Itia Kukite deilhen na ding chu Bible a um am tia min ani ana ni le, hiche thilha pu hi hung a hung phon a. Keiman Kukite kalhen na ding chu semtil a pat a kana koi tai ti kit. Gimnei dan chu na. Amaho dinga kilhepna mong mong hita chu. Nasa mo, tu chilai sana kaga jih khu sim tau. Tunia ka o a kahung vil na ding nikho phat ho jong hi, keiman kana gonsai tai, aga ti kit. Ei ha, chu a chain lam khu sim kit leu chun, keima Alpha le Omega kahi, aga kiti kit. Hia chu Antichrist hina chu doh che che chu na sopi teho. Antichrist kiti chu Pathen umchan thopa, Pathen min kilah sonpa, Pathen bol bol polpa tina chu. Bible in Pathen in amite ho, vo mi lungtah te, vo mi chonse te ho ati le, Antichrist jong hunga tunia hiche nam chonse pen te, Pathen thu tahsan lou te hung lhep ma, vo mi lungtah te hung ti kit na. Abana Pathen in kei Alpha le Omega kahi ti le, ama Alpha le Omega hung kiphong kit. Bible a kona Antichrist ahi dan kan sei tan. Chuteng tah le phat masa i ka thuseina jousea atahsan le ahou u hi thilha pu ahi ti kichen tan ka sei jeng tan. Ahile tunia hiche thilha pu chu Antichrist ahi dan kichen tah i phondoh a le Alpha le Omega kahi ati jong chu datmo lou ding. Namu them ma? Hiche Alpha le Omega kahi ti pa chun iti dan a Bible khel lam lam a mi apui ham? Hiche ho hi Bible a hoiya mu ham? Hiche ho hi Pathen thu na hitai a lhep lhep ding, an tahsan diu. Hiche ho hi Bible a an man diu. Tua Holy Bible, Pathen ultimate revelation lekhabu pen hi ipi ham? Hol thina bama an man diu chu. Ni ve tong, hung chi sot sot leu na. Hia chu hou natong hon sosal un, Pathen natong hon sosal un. Pathen natong nahiu lou ham? Hitabang nam chonse, migilou mi chonse ho loi, ipi jeh a namo vetvet u ham? Tunia thilha khat, van Pathen dan a hung kilep ma, leitol a hung kiphong kiti chu iti dan a namo vetvet u ham? KBC ho, ECA ho, Baptist, Presbyterian, ahilou le Lamka sunga houbung ho, ipi jeh a imo vetvet u ham? Keiho houbung hi eisuboi lou piu chu, cholou hin. Koima hung suboi hih ve ta. Ahivang nangho jouse kangailut jeh uva keiho hin pan kan lau chu me. Keihon kahil bang uva koima ahil jong na um kit lou na. Ahi chu het jong nahet thei talou chu, houbung tamtah hi thuhil lhema kibulphu itam jeh uva, ithuhet u jong dihlou, i doctrine ho jong dih thei talou. Hia chu mi Pathen thutah pui dan jong ihet thei lou chu. Chia chu ikelngoi ho jong, kate kei kaboi lou pa le anop nopna vah tau ta, ti ngan tabang kihi chu. Mission field ivet dan u hi na. Tunin burden inei lou uva, chonset, chonset ti ngam lou a, thilha khat Pathen a hung kilep pa hi naphon ngam lou ahile, Pathen in nang naphondoh ding. Hichu imakho a um ding. Tunia hi, hiche thilha pu hin, kanam deilhen te tia Kuki propaganda kati chu chu hichu, chilai, chi lekhabu a pat a hung kipan hichu. Kuki propaganda, Pathen hi politics run na dinga aman got u hichu amaho hin. Ahile hiche politics a ilhahsam nalai tah u chu, thilha pu in eimat nau kit chu. Vannoi leiset a min Pathen houlou a politics a sang tahtah gei a, eiho nakisonpi pen van Pathen, van Pathen nati pau, eiumpi pau chu iti dan a politics a zero ihiu. Hichu hi sela thilha pu natup chu. Hitia khu nakinepsah ding u, napuinau chu noimi gam hi bou chu me. Mark sangtah napeh got u, napeh got u chu zero mark hi bou chu. Chi dinga chu nalhep u hi chu me. Doctor Hagin in, nachihna, nathipna, nalungthim thimna chu Pathen napeh chu thilha tahsan na ding bang hihen lang. Pathen thu a hi nakibulphu a, Bible hitin asei e, Pathen thu hitin asei nati thei lou ahile. Tunia hi, nang jeh a hi, chi leitol a tou ho hi, mi leitol a tou ho hi, achan diu a lom lou, gotna tamtah nalhutpi jing ding ti kaseidoh nom e. Bible isim diu hi. Pathen in Kukite bouseh angailutna, eiho chu nam sang penpen, nam kichoi sang penpen na Pathen ahung lhen a, eiho chu atilbul a pat a lhen ding sa, ani koisa dan ham Pathen in. Bible ivet diu hi. Acts bung 10 chang 34, 35. Peter akam katan tahbeh mong in Pathen in mi datkhan anei poi. Kuki, Mizo, Naga, Meitei, datkhan koima nei poi. Namtin jouse lah a mi koi hijongle ama genga chondih bol a chu Pathen dinga lah thei ahi ti. Oh, Pathen thu nasei ahi chu. Rom bung 2 chang 11. Ajeh chu Pathen in mi dat anei poi. Mi dat anei poi kiti na insung kah hilou chu. Na phung na chang kah hilou chu. Vannoi pumpi aseina hi chu. Pathen in nang Kuki ho chu, nangho chu, kahung tunna, kachoisang. Thilha thu hile chu, chu chu sei sei dong kida ama mo chu. Galatia bung 3 chang 28. Hichea hin Juda mi Greek mi um tapoi. Hichea hin Kuki, Naga, Meitei um tapoi, tina hi chu eiho pao sim ute. Soh le soh lou jong um tapoi. Numei le pasal jong um tapoi. Numei le pasal um kit Bible chang hi, chimpi Bible chang mi tamtah in kilah khel chu. Hia chu lesbian a jat jat tamtah peng doh chu hijongle chu chu deal ibol got ipon tua hi o. Numei le pasal um tapoi ti chu. Numei le pasal in jong aboncha huhhingna Christa kipan thupha anei soh kei tan, Pathen a dinga, Pathen cha ahi thei soh kei tai, tina hi chu. Christa Jesu a chun nabonchauvin pumkhat nahi tauve. Bible chang sim kit hitiuve, Danbu bung 10 chang 17. Ajeh chu Pakai na Pathen u hi, Pathen ho Pathen, Pakai ho Pakai, Pathen loupi tah, hatchungnung tijat umtah, mihem mai ve lou le lepthol la lou ahi. Ipi jeh a nanghon mihem vai ivet uva, thilha thuhil khat chu isosal ngam lou ham tunia hi. Na, hingjing Pathen in a Pathen thu a hitia asei ahi, ti ngam ding le, Bible hitin kisun e, ti ngam a thilha thuhil sosal dinga Pathen in ana tong dinga ana kou u ahi. Jacob bung 2 chang 9. Ahin datna nei jou vang le achonse nahiuvin. Chule dan sukhel tia dan thu dungjuia themmo changa nahiuve. Kuki propaganda seh seh a Pathen hou nahiu le. Na. Pathen dan dungjuia themmo changa sukhel len pen sukhel nahiuve ati e. Abana Jacob bung 2 chang 1. Ka sopite ho. Loupi Pakai, i Pakai u Jesu Christa tahsanna chu mi dat neilou jen un. Amaho Kuki ahi, amaho Naga ahi. Na lungthim in pei tong o, i gamsung u dam jing di chu me. Ipi a tua hiche gal ho, ipi a hitobang boina, civil crisis ho, ipi a um, ipi a society boina um, ipi a sei sim sim sen lou boina ito ham? Ilungthim uva ngailutna umlou jeh chu. Sopite ho, Meitei gal hin nangho mi tamtah ijat ham sanga nei le gou kachan u chu keihon. Ahivang kakamchang a pohnatna jong kakeh khah lou chu keiho in koi. Ajeh chu mingol gal ahi, kihetthem lou jeh ahi kati uva. Kathipchet u hi. Thi jong kathi lou bou vat hi chu. Khatvei le seina ve tang na ngainom u le. Athi ding sa kahi u hi, ahivang Pathen in eihuhdoh u hi. Hiche tobang chu, ajeh chu ngailutna umlou society, Pathen thu tahsan louna society, Christian kahi e kitiu. Kumseh a camp crusade bol a pengthah ngan. Ahivang a hapta lungkei kei a toltha di bou sei. Hapta lungkei kei a melma toh kidou di bou sei. Thisan so di bou sei. Alah a, asopi khat jeng jong, alunggel lou a thusei, alunggel lou a thuchon ho chu, avun lip di ti thei tobang Christian ngan kihi. Vangphatna nam hilou chu, ithusei la sah ho hi. Satan nasatah a eiumpiu chu me. Pathen umpina ichan lou. Tua, athu meimei toh la, atahsa tah Satan hung kit a, kihou hou kit. Na kasah e sopite ho. Kangailut val jeh a ka-o jong ngai ji lou. Ahinla, ajeh chu emotional a kaum ji chu. Pathen in na ngailut nau o hitin het. Jeremiah o loi, Elijah ho loi, itobang in ani Israel chate ana phoh ta diu em kati chu. Elijah dih dih chu, apenna kihelou, ahung konna kihelou. Lengpa insunga lenglutna, Ahab ahouset e ti chu na. Tunia na kikhel lou ahile ati chu. Itobang a Pathen miten mi ana phoh ding dan ham kagel ji chu. Solchah Paul ho loi, houbung ho loi ana vet uva, houbung thouken ho loi ana phoh ding dan ho kavet ji chu. Tuna eiho kihilna hi imacha hilou chu. Solchah Paul dih dih chun, Corinthian lekhabu chun molkan kichoi a kahung ding ahi tina lai chu. Ajeh chu Bible kalval a natong thei. Thilha thusei jong dih, Satan thusei jong dih, nati uva pat ahi, chonset kot jouse nahon u. Pathen taitonna kot jouse nahon u. Amangthah theina lampi jouse kot nahon u ta chu. Hia chu akibum nahiu chu me. Strong delusion a lhumlut nahiu ahi. Chuchu nahiu ahi. Hia chu Pathen Lhagao Theng natoh ning chu hamsa ve vu jeng ahi. Hia chu tunia ikikou nau hi, Pathen ngailutna a ikikou nau hi tin gel hiti uvin. Pathen in Elijah themgao ana kou a, Israel gam pumpi apostasy, the great apostasy ana um laitah a, Pathen Elijah ana koudoh a, leng gilou pen le kichat um pen le thanei pen Jezebel le Ahab achanga ana kidoupi a, Israel chate lah a revival and reformation ana polut e. Tunin na nampi sempha ding, na houbung sempha ding, na insung sempha ding a Pathen in na manchah anom e. Chonset, chonset ti ngam, chonphat, chonphat ti ngam ding Pathen in khangthah amamo e tunia hi. Hichun tunin hung doh soh kei hitiuvin. Ilah uva thilha natohna hi, i politics u chatveina ding, i houbung chatveina ding, insung jouse chatveina ding ahin, Satan atahsa tah hung kilang ahitan, hiche hi nam chonse penpen, nam gilou penpen te ahiuve ti photchetna ahi. Tunia hiche khel ding le, hiche nam mite puijang ding le, hiche nam mite lah a semthahna lhut dinga, Pathen in khangdong tamtah mopohna eipeh uva, kouna eibol u ahi tunia hi. Hiche kouna hi sang thei ding Pathen in boncha lungthim uva eihoupi cheh tauhen ti hi tunia kathukhum kha nom e. Pathen in phatthei boh peh tauhen.